Oi, me a ungil tia el sils el mei er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el program er kemam er a Kausisechakl me ng ak blo el di mereng a sulir tirka el teru el rubak el kmal mengoit a temir el mei, ng di kumerang el uasei a ikel ngerachel el tir a oltobed el mei er kid el rokui a meklou a belkul el kired el orrenges e kuk osiik a rolel e a kede improve er a beluad me a klengar er kid me a uldesued. E tia a Kausisechakl. Me a ungil chodechosong el mei er kemiu el teru el rubak. E kudersii a olkiung el eko er kau e Adelbai. Yes. Kora omuchel e. Okay, me a mesaul e Rebo er a Iduk me a Ngirmang. E tia kid a kmal ungil sueleb ngak a, e siro ngak a kmal di bo el mesaul a tekoi er a keizai me a economy, sei kid a kora specialty er ngak. Me ng tia kid a topic er ngak er a chelecha el sueleb. Ak mo touch er sel kot el famous el kombalii er a Netherlands, el ngklel a Dutch East India Company. Ngera me ak mesaod er tiang? Kid a osiik a solution er a economy er kid, e ngar er a Kausisechakl me kede osiik a beches el uldasu. Ng di kmal point er ngak e kemiu el rubak tia kid. Ak di blechoel omelek er ngii me sei, ng diak a belkul doruul a beches el ochil a kareta. Le ochil a kareta a mla meruul. Kid a di mo a klubeled er aika el ochil a kareta el bla leruul tirka el advanced nations el mei, e improve el mo fit er Belau me kede ousbech el solve a issue er kid er a daily life er kid. Me ngerang a belkul tia el East India Company, tia kid. Mle start er a year 1602 e Ngirmang, which means ng 423 years ago. E ngera me ng kmal famous tia el kombalii? Number one, tir a mle kot el create a uldasu er a corporation. E tir a mle kot el start er a stock market. E mle kot el start er a IPO, initial public offering. Alii, tia 423 years ago. E solang e kmal ongasireng el tirkang a ungil a timing er ngii el te create tia el kombalii. E oterau a share e raise a udoud el olab aika el capital el olab el mo er a trade, te ngar er a mercantilism. Ng di kmal ongasireng el ungil a timing er ngii, le te create tia el kombalii, e kuk ta er a chad a mle create aika kid el aika el windmill, se beluu a kmal famous er a Holland a famous er a windmill. Di tia el windmill e, kemiu el rubak a normally te ousbech er ngii el crush a rua grain me a corn. Di ngka el chad a mle convert er ngii el mo seidai. Me tia er a bo el seidai, e mlo sebechir el meruul a meklou el diall el kot el mereched el taem. Me tia kid a record er tir e. A chad er a Portugal me a Spain a mle pioneer er a tekoi er aika kid el navigation e. Ng di for every one el diall el rullii a rechad er a Spain, a rechad er a Netherlands a remuul a 75. Le ngerang, te obang a seidai. Me sei kid e tir a mle first el beluu er a beluulechad el mlo master of the seas. Tirka a mlo merreder er tia el rokui el daob er a India el mo lmuut er a Pacific Ocean. Ng di tia kid. Me ng ngar er ngii a capital er tir el te ousbech er a corporation el raise a udoud, e finance aika el diall, me tirkang a mlo start el mo er a West Indies, ua beluu er a Jakarta, me a Banda Aceh, el melai a spice, a rua cinnamon, me a rua nutmeg, e olterau er a belurir. Me tirka a kmal mlo ungil besrir e kemiu el rubak. Me ng sei kid er a peak er tia el kombalii, a ildisel a diall er a 4700. Okay. Ka mes a ildisel a diall. Le te oba seidai. Oh, te oba seidai. Oi. At the same time, aika el diall a ngar er ngii a purpose er ngii el ngar er a trade. Di tia el kombalii a uchul e ng mle start e kemiu el rubak, a ngar er a mong a lsekum a diall a tuobed er a beluam el mo trade, e tirke el chad el finance er tia el diall a mei er a beluu e kmo sei, kemiu el chad ng somiu el invest er tia el diall, me a lsekum ng somiu e kom ududir el mesterir ngike el investor, e ng finance er tia el diall el mo melai a spice e me dolterau e pay er kemiu. So it's on a per voyage basis. Uaisei, e? Di tia el ngar er ngii a corporation, e ng mo diak el per voyage. Ng mla mo er aika el ildisel a diall el rokui, a sel ta el tuobed, el me dolterau, e a corporation a a mo udoud e pay er a shareholders. Sei kid a. Me ng tirkang a try create sei kid el makit e kemiu el rubak. El chad a own a share a Dutch East India Company. E mle create a kuk secondary market. Ng mla mo chetim el kuk mengiil a dividend er kau. Me sei kuk me sei, Ngirmang, a diall a merekong, ng di ak mla mo ousbech a udoud, ng diak mocherar tia el share er ngak. Me sei kid e mle create a kuk secondary market. Le rechad a trade among themselves, le te speculate, me sei, a le mei diall e ng tela ki mei er ngii. Sei kid. Anyway, e tirka el chad er a Holland a kmal mlo meduch er ngii me te kora hire a chimo el chad el ngklel a Henry Hudson. Me sei Henry, ka kuk mngasech er tia el diall e mo er a north e mo osiik, me sei ng ngar er ngii a route er a North Pole el mo er a kuk ta er a bebil er a beluu el dosiik a spice. Ng di ka lebong e tia el beluu a di ice. Me ng kora meteklii a dillel e mera el bedul a east el mo metik er a Hudson Bay er a United States mainland, e. Me te kuk mo create aika kid el ta er a kombalii el ngklel a Hudson Bay Company. Eventually te mlo mo er a New York, tia el Manhattan. Sei diak ngar er a New York? Ngar er a New York. Hudson. Me te mle er a Manhattan, e solang e kuk mo create a stock market er sei. Oh. E how many years later, e tia kid el mla er ngii a New York Stock Exchange. El chad er a Holland a uchul. Le te ngiluu a lomes el mei e nguu el apply er ngii er a beluu er a Merikel. Me ng kmal ongasireng el ng tia kid a uchul, e a beluu a mlo ungil a besirir a rechad er ngii, le mlo sebechir el raise a udoud el finance a ikel rokui el project me a siobai el ousbech er a rechad er sel beluu. So, a question a kmo sei, me ngera el klubeled a sebeched el mla er a rechad er a Holland? Number one, e kemiu el rubak, a kumdasu el ng a ududed el ngar er aika el bank er tia el beluu a between 300 to 350 million dollars el di park. E mesuk a maybe half percent. Diak telab el invest a. Diak, ak mlo kora es a kau el local. Oh, oh. A invest a ududem er a bank er tia el beluu, ng di mesuk a half percent. Me a uchul ak mlo kora tiang, ak mo er a tekoi. Me kid a chad er a Belau a kuk mo kmak el mo ta er ngud, e create a ta er a corporation, e oterau e mo er ngii a IPO, e oterau a share el mo er tirke el rokui el chad er a Belau el sorir el capitalize e mo owner tia el kombalii. Tekoi er a Merikel e ng fraction ownership. Kede own er a corporation through fraction ownership. Kmal di ua WCTC. How can a Jew come from Oi. E sei kid, e kid a raise a udoud, e solang e olab el meruul a bebil er a project el earn a udoud el mo er a rebek el chad el tir a shareholders. A ta er a di bo dongitakl er ngii, tia kid el Palau Culture Center, sel mo er ngii a golf course er kid, mo er ngii a Bank of Palau el kluklir a chad er a Belau. E sel lmuut el kakar a ta er a skoki el Palau Airlines. E a bo lekiei kede mo kmak e ousbech a kid el capital e mechar a Mobil me a Shell. Me kid a mo own aika el klalo. A purpose er tiang, kemiu el rubak, a number one, unless a chad er a Belau a mo own a means of production, e kid a di ngar er a kemikel el di mesuk a peanuts. Kired el mo own a means of production. A means of production me sei, a bank a kirel kloklir a chad er a Belau. A skoki a kirel kloklir a chad er a Belau. Aika el hotel el make a money er tia el beluu, kot el klou el industry, a kirel kloklir a chad er a Belau. E ngera me ng diak debo er ngii, le ng diak a mechanism el ua a rechad er a Dutch East India Corporation, el mle meduch el raise a udoud el finance a ikel rokui el business el tir a sorir el meruul el mo sebechel el control er a economy er tir. Me ng tiang a kmal uldesuel el tekoi, le ng kmal kirel a ta er kid el mo dechor e kmo sei, tia kid a bo kuruul er ngii. E kmal diak el mekngit a government a kmo sei, Ngirmang, kau me a Rebo er a Idung me a Adelbai. Ng spearhead er ngii, el lechub e ng ngar er ngii a chad el appoint er ngii el spearhead er ngii. A government will be the first el mechar a share er ngii. Aki mechar a 10% er tia el corporation, e meskemiu a whatever you need, 1 million, 2 million, 3 million. Me ng sel bo el uaisei, e a rechad er a beluu a mo er ngii a confidence er tir el kmo sei a government a behind er kemam. E aike el bebil a the raise, e solang e create tia kid el, we can call it Palau Investment Corporation. Kluklir a rechad er a Belau. Ng di ngerang, a West a kmal ungil, WCTC, ng di domes er ngii e ng kuk kmal di tir el ngak a own a three share er sel kombalii. Mle share a demak el rubak, ak own, ng di ng mla mo diak el lmuut el offer a beches el share, me a diak el sal klou a trading er aika el share. Ng di kid a create a chimong el kombalii el sebeched el omechar a share er ngii e trade. Oi. Me aika el 300 some million dollars el ngar er a bengked, a sebeched el mo bebil er ngii el capitalize er tia el kombalii. At the end of the day, like I say, a purpose, a mission er kid a mo own a means of production. Ngka ng techa el mlo er a Fiji el mei, me se ng smecher a renguk er a Fiji el debong a hotel a kloklir. A skoki kloklir. A skoki me ng kloklir, Fiji Airline. A rechad er a Nauru me te mla mo airline. E ngera me ng airline? Oi. E meantime, a ududed a ngar er a bank el di park. Me tia kid el kulekoi er ngii a ta er a way, e kid a mo control a economy er kid, e control a means of production. Tia kora kmal heavy el topic, ng di ak kmal omerous er ngii er a kngar er a trip, e kmo tia kid a solution. Ia. Am saul. Kmal ungil e Adelbai el ng ngak a mla er a press conference er a last week. E dirrek el mla er a dinner, breakfast er a obengkel a professor er a Siabal. E mla mo 200 el rak el lorael el mei, el ureor el obengkel a kabelment er a Belau el meruul er a sel uaseng savings bond. A savings bond a uasei a rechad a ududir el savings. E diak el touch er ngii, e mo, e ngar er ngii sel bond el. Ng kele medengelii, kele mla mo medengelii el uasei, a chad er a Siabal sel ngar tia ngar er ngii sel udoud el postal savings. Te mo ududir me a locha er a post office e te me trust er ngii. Siabal merek a mo kuk te mo mechitechut er a mekemad. Siabal ng di individual a Siabal a kmal betok a ududir. O, e ouchais el uasei, se a temel a samurai ng dimlak a savings er tir. Me te rirellii el mo, oika el start er a rengalek, tirka el meklou a diak. Me a rengalek a mo start el melai a ududir. E mera el me klou e bai mle osisechakl er a redemerir me a rederir, me a uchul me a klou a savings a chad er a Siabal. I see. Me ng ouchais er ngii el uasei ng me meruul me a rengalek a mo, rengalek a skuul e osisechakl er tir er a sei, a skuul, me a tekoi er a business. Uasei, sei kid el udoud sel lengal el save, te own sei kid, e le ng uasei sebechel di ousbech aika kid er chelechang e deposit. Olterau, e aike el udoud a soiseb a mo er a development bank er kid, e tir a olab el loan e invest er a beluad. E dirrek el ng mla olt a ochur. O kmal a chad er a Siabal a komakai el chad. Ng mla tebedii el uaseng, aike el ududir er chelechang a oketiu el basent er ngii a di kmal locha aike el teblo el bank er a Merikel me te olab el, te meskemiu a kmal kekerei el olengil, e olab el invest er a Merikel e mla klou el olengil. Me kom miteklii tia me ng mo uaisei me ng kmal ungil uldasu e se sebechel di me ak kuk di omdasu el uasei. Kid ng diak derellii a llach sel lemechell a chimo el ngalek er a Belau er chelechang, e a kabelment el nguu a $1,000 el lolia er a savings er ngii. O, e a rechad er a blil a mo require kuk mo dmak e udelii a maybe $1,000 el mo obengkel. Me ngka el ngalek sel lorael el mo klou tia el savings er ngii a mera el mo klou. Me ng mo sebechel, le kumes er ngii ng kmal, kede kmal kumes, ngak a mla kemeldiil er chelechang. Aika el kemeldiil, ua, el aike el kemeldiil er elii, me chelechang me a kluk el mong, a sal kesang el ngar er a 3 el telael el mo er bab. A rechad a mla mad. Ng di mo er a lak el de merekong, me ak, tia mera el sebeched el miteklii tia el kid el idea er a corporation me a savings a kmal ungil. I see. Kmal ungil. Ia, kmal ungil. A kumes er a ngar er ngii a mle send er a aika kid el program er a YouTube el mei er a, el uasei se er a lekora mo soal Hong Kong ka Hong Kong. E tirke el kot el merael el chad er a Sina a osiik er a bo lolab a ududir el mo er ngii. El tirke el kiei er a Hong Kong. E sel kot el mle attract er a rebetok er tir a Singapore. Singapore, I see. E aika kid a reason number one, e te stable el beluu. Ng diak el sebechir el kuk di change er a klukuk, change er ngii. A sel lerellii a one el llecherir. E kede oumera er ngii el uasei se, unless e ng mo er ngii a ungil el omesuub, e kede change kuk er ngii. For example, tia el tekoi er a retirees er a Singapore a mla chengelakl er a ududir to the point el sebechem el mle nguu a udoud, sebechem el invest er a remechuodel. I see. Me ngak a kmal oumera er tirka kid el kid a ta er a mle ikel sei kid er a lsal mo mengit el tik a beluu er a Hong Kong, e a Belau a ta er a ikel mlo di ngerir a rebetok el chad. El uase kede mekerang e tirka, me kid a mo er kedid el di mle kid el oiseksektid el. Oi, me te medektal me olab a ududir. E le a chad er a Hong Kong e te leibol er kau el chad er a Sina. I see. Me a kumdasu a next el option a di kid el olsobel er kid. Tirka kid el molekoi er ngii. Di kid el olsobel er kid el uase kede mekerang e a remerredeled a mo ta er a rengrir e uase me docherar a PRR, for example. I see. A rechad er a Belau el rokui a lsekum kede omechar a PRR a ta er kemiu a ta el tela kluk. E ng sebechel a bank el kongei el odak aika el ududed el ngar er a compact funds el ngar er a investment. E harau er ngii er a bek el rak, bek el buil. El mo ungil a teletelel a credit line er kid, e merael a PPR. Me a lechub e kede di mo 50% owner. Oh, I see. E a rechad er a Belau el rokui a kirir el uaisei e kid a kumes er kid e ng kede omes er a cheldecheduch el merael el uase a Belau a 150, 160. A budget er ngii ng di ua lak a pass, ua lak a blingelem er ngii me ng sesei el karngum er ngii. E ngii a mera er ngii a betok el udoud. Me a betok. Ng di ng sel de kuk bo msal mo dengchokl e bo momes er kid el, ua kid el teru el mla retire. Kid a klengar er kid a di remurt a retirement el kuk er kid. I see. Me a di, oh, I see. Ng diak a kora government el mla rullii el uase me a bebil er aika retirement er kemiu el joking e. Merang, e? Bo lsebechel el ududir a rengelekiu. E le sei kid el losaod er ngii a Ngirmang. Tia mle proposal er a Doctor Kuartei once upon, er a se er a minister a lechub e ng kid el mla mei. Uase a lsekum ng mechell a ngelekem, e ng mo er ngii a, let's say, ng mo er ngii a omengat. Uchul a 10,000. E kom loia 2005, e a government a loia 2005 er a day one. E diak mo ruul er ngii el di merekong bo el 450 er kid. You have your retirement already set. Uaisei, uaisei. Me a lsekum te forir el ngalek er a Belau a mechell er a chelsel a, let's say, a 6 months, e te forir el ngalek er a Belau a mechell. 40 times 5, e ng ngar er a million dollar. E mle invest er ngii, diak mo ruul er ngii. A ta el rak e ng sebechel a invest er a ngar er a 10 million dollar. E diak mo ruul er ngii el okim el rak a bek el money manager se el chad a melengit er kau el uase mei tiang. A uchul me a mesa nguu tia el budget el uase diak a udoud el ngar er ngii el tuobed, o el kuk mei el mo ngodech, ng di aika kid el domes e mle 11 million se a kim ngar er a Olbiil e chelechang 153 million. Sel kureng er kau ng meringel a, aika mla mo betok el obring e. I see. Kede mekerang e change er a terued el mo mengereker el beluu. I see. Le kid a kired el mengereker. Kid a mesuub er a Jews el mo kired el di ua di mengereker di. I see. El a tirke el kot el mengereker el chad er a Belau a lsekum diak mistake, a remechas el oumakit. I see. I see. Sei a chimo el omengereker. Sei a chimo el mesisiich el omengereker el remurt er a beluad el. Tirka kid el di lekoi er tir, tirka el lorael el lekoi er a kemeldiil, a ta tir eua el telal, me a ta edei el telal, ng mo diak lolengit a udoud, me a diak lebo er a bank. I see. Te di oumakit er a bkul a rael. E make a money. I see. A kumdasu e kede bai rullid el mo er sei kid el idea. Suub er tir, oi. O, bo dosuub er tir. Ng kirel a government el otobed a sesei el udoud el osisechakl el. I see. A ngka el obekuk er a Mister Wilter, o se kemiu a kiriu el rullii a class er a PCC. Er sel kuk mengereker el part er a bdelmiu el kemiu a di ngar er a expense e diak a. Ng di tirka a mera el kederir a klou el belkul el tekoi. Diak el mera el kired el start er a elementary school, start. I see. Osisechakl er a savings, me a dirrek el tia el lousbech a udoud, e, er a business. Investment, me a. Ngak a, kemiu el rubak, ngak a ulureor er a Bank of Guam el 6 years as a commercial loan officer, er a kbo er a First Hawaiian Bank. E sel omour er a kid el headquarter, e kmal mo kmeed er a upper management. Ngike el Jesus Leon Guerrero, ngike a mle founder er a Bank of Guam, e. E sel taem e ng kuk metengel er a, aika el mera el aika el tebelai me a story er kemam. E mei er a ta er a taem e kuk mei, tia afternoon mla close a bank e story me sei, Chu, ngike, de Chu er ngii kora last, kora nickname er ngii. Kemiu ke mekerang e start er tia el bank el mla mo billion dollar a asset er kid e, how did you do it? Er a 1972. I see. You know what he told me? Me sei, Brad, aki ngak me a uncle a mera er a ikel rokui el fiesta er a Guam. E melekoi er tir me sei, kemiu ng diak a mei mngai a bebil er a saving me skemam e de open a bengked. Leko toruul er tir. Me sei, by the time a kurrenges er a rechad el ngar er a side el ko oruul e me sei, tirke el teru el rubak el kot a start a bengkir a cheruul. Ng di sei kid a ringel el kired el mo er ngii. Kede mo er a reau er a buai, di diak de give up. Di ua call er kid. E di go le mo mong e convince a chad el rubak, me se tiang a ungil er kemiu. Eventually sel start el kora mo er ngii a eltel e mera el mo klou, e tir a mera el mei. Di ua kot el open a kombalii er ngak el chad er a real estate. E ak bo er a fiesta ngar er ngii tir a rubak ngar sel loruul er ngak me a, ole kau ke mla mo olterau a ice cube el mo er a rechad er a Eskimos me ak. Alta ng locha ngar er ngii a ice cube, ng diak, ng di kede melasem. E chelechang a kuk siobai, e betok er tir a oltoir er ngak me se ole ng diak kuk lisa a temam. Ng kired el start from somewhere. El a sera kim kekerei el buik. E a rengiil a olterau a tamam me a kori. Ka mesa. Tia kid el canoe house. Right there. E me ng diak a bantosang er tir. Me ng di ngike el mechas. Dirrek el Harry. I see. E meruul a tama e open, e kede mo ngmasech el mo meng 10 cents, 15 cents. I see. E di mle uaisei el mo tirka kid el kede er a merael el chad me a rengelekir a di mlechell el inherit a meklou el udoud el. Te kmal kemanget a osengir. A kumdasu e ng kired el mo uaisei el rokui. I see. A buk er a Silibes a dirrek el mla er a Belau el olterau a ice cutter me a tama. Ak kmal remember a kot el mo, me a keres, diak el stoang, tia blirir. Sel mei el obuud a skuul e te mei me te omechar a ice cutter me a tama. E chelechang e ng ouhotel, a rengelekel a mla take over me ng kmal kired el start small, ng di ng kired el start. Ng kired el mo siik a, el mo ta er a rengud e kmo se me de incorporate a ta er a kombalii el kloklir a rechad er a Belau. E de raise a udoud e domechar a ua ikal hotel me a ikal petroleum company el bo el klokled. Le ka make money. Every month, a udoud. Aika ulemling a make money. Exactly. E me sel every quarter kede mo er ngii a dividend. Mo er ngii a klou el meeting er a ngar er a Mayock, me sel kemiu, tela share kemiu, e kid a dividend er kemiu. E a kid a mla choitii a tilai kid a kumes e ngar er ngii a meklou el conference ngar er ngii er a Belau er a chelsel. Kmal meklou. Er a Homeland Security. As if ng ngar er ngii a kaliou el ngar er a ikrel a chelemoll el bla bo de mechesang, kede mechesang el mesaod aika kid e diak de mechesang el mesaod er a uasei a rengeleked ng mekerang e kede rullii a beluad me te mo. Ngar er ngii a kbla er ngii e Jackson Lance, ngak me ngkang me a Sabino, tia kid el tekingel ngka el chad er a beluulechad. Me ak mlo mechelaod el mengedecheduch er ngka el buik er a Ngchesar el mle soldau, mla lmuut el 4 el rak el soldau. Me ng choitii a rebek el chad el mla mo soldau e me dongedecheduch er tir, te mengedecheduch er a Cloud Nine ngka er ker. Ngka mengedecheduch er ngii er se er a 10, 12 a rekil er a beluu er a Ngchesar. Oh, I see. E ng uasei se dimlak a rriid er a bdelul me se er a bo lemerek a soldau, first thing he did a uasei ngak a mo er mei. Le Belau a mle ungil beluu er se er a ngar er a mong. Chelechang ng uasei kede kora kmal stress. You know, me ng kora rullii el mo omdasu, ngak a dirrek el omdasu er se er a kim kekerei el buik e tia el Belau. Tia el ngerong a di mle bdes siobai. Kid a chad er a ngerong. I see. Kede di mo er a Evergreen. Ngak a buik er a Evergreen. E di restaurant el mo tuobed er a blil a kumangai. I see. E a rechad a, me kid a di kid el mengituk, e. I see. Kede, kemam a rechad a ngerong a mla er a idungel. E olab el mo er a blil a kumangai sang sel summer. Le ng ousbech a idungel el meruul a blil. I see. Ng di, aika kid el tekoi a kora mla er ngii, me ak orrenges er ngii, me ng mlo kora ungil a renguk el orrenges, ak mechesang el orrenges er ngii. Le ng mengedecheduch er a Belau er se er a lsal ungil beluu, ng kora ua el dul uaisei. Me a leko ki oker el uasei, omdasu tia el Belau a mla mo mekngit el beluu. Ak remember, a mla mo mekngit el beluu. Ak remember a Marcelo Piantozzi. Se er a taem a kora okiu er ngii a sesei el tekoi er a Italy, e. But say, "You know, Mister Henry, when I first arrived here in 1960s, Palau was paradise." Kemam a kora betok a tingel. Me sei, why? Me sei, a rechad a kmal mle friendly, le betok a ngikel, le betok a siobai. A rechad a ko di ungil a rengrir. A tuu er a bar me ke di mekerang, a rechad a order a imeled me. Oi. Mle mekesai a udoud e di mle klou a neuchir ngii. Oi. Balance, mle kmal balance. Chelechang kmal. Oi, kom merekong kmal mechas a renguk el ak ngar er a hotel me, me bla temengil, e ki meruul a blauang, e omeka babii, e omeka malk, e mla ulengal a ltutau, kede kmal meruul a babaket, ak uasei sel taem a mechas, e ngar er ngii a kekerei el stoang, e ngar er ngii a remei el uosem, a otobai me a ngar er ngii a ranch er ngii er a Ngermas me aki mo oltak a kerbou, me aki mo oltak a kerbou el mo er a Ngchesar, me sel bo kumdasu er ngii ak tiang, se mle ngera el taem. E ngii me a delemel a kmal ketkakl er a siobai. Oi, oi, e mong a meruul a blauang, e mong a olterau a berabang. Me a babii. Oi. Te mekall er sel pick up er tir el mera er a beluu el me ng osa babier me le bo de omeskid a. You know, ak mesa, ng kired, ng locha kirem el continue el mo dmu er tia el tekoi el ng. A kired el omes, ng ngar er ngii, ng ngar er tirka el merous a ua ta mama, a sel kambalang e kede tuobed el mo. Ta rosang a uldimukl er sel otobai el olterau a ice cutter. Ice cutter. Me a bas a olterau a pick up er ngii el olterau a ngikel. E dimlak de merur. I see. Kora kmal omes er kid a kmo se kid a kired el mesisiich di mengedecheduch er ngii le ng the more the merrier. A kumdasu a kired el start er a kot el skuul el osisechakl er a rengalek er a siobai. I see. Me ngii a kired el trading, me a klalo, me aika, me a savings, me a. El a se er a Olympic, tia el mini game. E a tirka el grandchildren er ngak a kuk kmal mekekerei me dirkak bo lsebechir el chad er a Olympic. Me a de merir a remuul a maketengir. Te ourakl er a chiklir. Me ng mera el basketball a techong a oeak uchei el oba baks. E a Ngiraibesang a oeak uriul el oba idip. E te meka ngar er a 200, 300 dollars sel Olympic. That's a lot of money. Wow. Oi. Oi, me ng tomechur. I see. Ng kirir a rokui el chad el uaisei. A Francis a ngar er a rrat el olterau a brabang er tia el Oreor el rokir er a bek el after school. I see. Di kumdak kired el lmuut el slide el bak. I see. Le kede kmal mesisiich el di depend er a kmo ng tang. I see. Mo mla kede mo metitur di kid. Ak kmal mo medengei sei kid. Ak ngar er a rrat el deliver a blauang el mo er a Meyuns er a stoang er a Kebekol. Uaisei. E a ta el tutau me mekngit a rael, ak mo di dal mo, ak mo oliu a rael, e slide. Ng operate a blauang. Me a blauang operate, a tilodad el bekek. Me ak uase, ak mo rubak el uase, a ua ak di uase mla operate a blauang. Ng kirem el mo smodak a temel a lak a kmal. But that was a subject el. I see. Ke mesulang er a kmal ungil idea le ng a rokui el chad er a Belau a kirir el mo blak a rengul el omes er a klukuk le ng. I see. Kede ngerang klel, kede cheltachat er a klou el tekoi el losaod er ngii a rechad er a Belau. I see. Ng di ng diak lungil besut. I see. I see. Ng di diak lungil besut. Di last comment er a tia kid, e. Se er a taem e ngar er a mo kede kora mesa tekoi er a siobai, e ngar er ngii tirke el bebil el kmo sei a, kuk mo kebil di omdasu a udoud e kom mo smecher, me ak kmo sei, well, ng diak el soad a udoud. I see. Di kede ousbech a udoud. Di ak kmo sei, kam try el mo mekdechor a blim, el diak a chimo el sens er kau, ng sebechem el mekdechor a blim. Oi. E a omsecherang. Oi. Ng sebechem el mo hire a toktang el omkar er kau e. El di free, ng diak el sebechel. Ng mla mo part er a klengar er kid. Oi, le tia el kid a ngar er a cash economy, me ng a lsekum ng diak di kid el take care er kid, e kede mechar a metara. E tia el metara a mo teretel, a mo teretel tia el beluu. Tia el ngar er a metara. Kid a di ngar er a metara. I see. Oi. Ng diak, ngak a kuk topic er ngak a tekoi er a tia el iosang er kid er chelechang el ngar er a medal a Olbiil er a Kelulau. Again, ng locha meringel er a betok el chad sel bo domes, e ng di kede, ng kired el omes er a past el mei el uase. E ngak me kid a locha kuk kemanget a osenged el kede mla kiei, at least aika el okeim el rak, kede mla mes a omeruul er a kabelment er kid er a sel kot el omuchel el mechell er a 1981 el mei. Me ng tia el ongeim el ongetiu el buil a kot el klou a ultutelel el buil er a chelsel a domeruul a llach er a Olbiil er a Kelulau. E tia kid sel buil bo dolterekokl er a iosang er kid er a uasei, kede spend a udoud er a tia el mlo merek el rak er a kot el kebesengil a ongeteruich el buil me a okedei el kebesengil a buil. Aika el udoud el bla de spend, mle spend el mo er ker, el oltirakl sel iosang el kid meklii sei. Me chelecha el buil, e kid a kuk dmokl er tia el iosang el omuchel er a next month el mo el 12 el buil. Me ng kmal klou a ultutelel e kau a medengei el uasei, se a Olbiil er a Kelulau, se ngar er a ongetiu el buil, ng diak sebechem el tuobed er a Belau. Le ng kede mo auanai er a uldasu kid me a president, me aika el teblo el mo auanai er a uldasu. E uaisei, ng kirel uaisei le kede kakerous el chad, me kede osiik er sel ungil mo er ngii a melemalt el tekoi, me mo er ngii a kltarreng, me sebeched el kongei er ngii el mo tekoi. Me tia el ngar er ngii a kmal mechas a renguk er ngii le kmal omes er ngii. A kot, e ng tirka el ngar er a Olbiil er a Kelulau me a president a siliseb er a ongeru el kot el buil el mei. E sel me lmuut er chelecha el sils e ng etiu el buil, e dirk chimo el tekoi a mo llach. Tia el ikel iosang el supplemental el mo melechel tia el iosang er chelechang. E merekong e locha te mocha meruul er a tia el iosang el 152 million a president a ultebedii el mo Olbiil er a Kelulau er se ongeuid el buil. E chelecha kede obang, E kuk tia el mo merek el buil, e te ongesecheklii a Senate, te nguu el me 147 million, e kuk ongesecheklii el mo 153 million, e nguu el msa House er se er a ongeim el ureor. E a House a dimlak el kengei me te millutii el mo Senate, e sel uaisei kid e ng uaisei el te mo 6 a uldasu, a House a mla tobed a uldesuel, e ng msa Senate a mla tobed a uldesuel, e te, me ng chelechang te mo 6, me sei, me ng kirir el mo dengchokl a llechul a ureor, a se ko mo dengchokl a cheldecheduch el osiik er sel klekakerous er tir el uasei ng mekerang. E sei kid a kmal mechas a renguk er ngii el ng a House a ngiluu el olutii el mo Senate, e merekong te ua er tir a tuobed el mo Merikel, me a mlo er a Taiwan, te mlo er a Korea, te mlo er ker, me ng diak el sebechir el mo dmak er sel conference committee, oterekeklii a sel iosang el bo dousbech er ngii. E a chelecha el me longedei er a ureor e ng mekimed. Me a lak el oterekeklii tiang, e ng stop a government. Me a di chimo el sel teletelel sel bo dosmechokl er ngii ngka el rubak a medengei. Kede otebedii sel domekedong el uasei ng llach, el uasei ng continuing resolution budget. Me se ng tiang, sel budget tia el dengar er a chelsel, kirel mad er a next week, a melemolem el ngar er ngii el tela el buil el mo lmuut er sel mesmechokl tia el beches el budget. Me ng sei kid a mla tuobed er a Senate, me kede medengei el uasei chelecha el sils e te mlo kldibel e kongei er a sei kid er a ongedei el omenguiu. E merekong, e sei kid a lsekum ng diak lomoterekokl a iosang, e sei a bo dousbech er ngii el elolem el buil, e tir a olterekokl er a beches el iosang. E ng di chelecha tia kid a problem. A rechad er a House a dibus. Me ng diak el sebechir el mo oureor er ngii, el mei er a chelecha el weekend. Chelecha el weekend, e Tuesday a deadline. Me ng diak el sebechel el oureor er a Senate tia el beches el budget, me te mo kongei er ngii. E a lsekum ng diak el kongei er ngii, e stop a government. Me sang me ng tia kid a problem er a tirkang a kirir el mo kerekikl el kirel a teletael er a omerredel me a doruul a tekoi a kmal klou a ultutelel, ng di ngii me a klisichel me a berredel a di ua tia el tekoi el moruul er ngii. Le ng di teletael er a omeruul e se mrellii el uaisei, e ng kuk ngochidii a beluu. A rechad er a siobai, me a rechad er a ureor, me aikang a mo diak el sebechir el mengedmokl aika el urerir el oltirakl er a iosang el doruul er ngii el chelecha el mei el rak. Me a rechad a mo suebek a rengrir me a beluu a mo er ngii a mo klou a klautok er a chelsel. Le chelecha te mla kautok el meringel el taem, le president a ulterekokl a di mei er chelechang er a weekend, e ng kursi el ak mo er tir se bo mkldibel e tir a diak el sebechir e holiday er a start er a Monday er a ongedei el ureor e ng kot el kebesengil a buil. Tia kid a osengek er ngii. Tirka, kede mle sengkio er tir. President mle sengkio er ngii, tirka aika el teblo el blai. Me ng mla mo kired a kumes a rechad er a Belau, ng mla mo diak a sebechel el di ulekoad a reseched. El uaisei kid el di ika, di omes er tirka el, te nguu tia el di le nguu el ngmasech er a chelemoll. E kumes er ngii ng uaisei. Diak a kumes, diak kudengei a rengum ak di omes er ngii. Ak kmo se tia, ng kora mla pervasive, tekoi er a Merikel, ng ua el kora mla operate er a delongeled el rokui el mo uaisei le. Ka mo sa uaia Ngaraard e. Alii, te di mla er ngii el mo diak el resist e mo sengkio me ng pass a deadline me di ka se te bo remurt el write in. O, ngikel meringel me tia uaia a case er a Oreor a tirka kid el mle kirir el tedei el remurt el mo er a, aikang a chimo withdraw me kuk tirka a primary er tir. Ng sel, ng ua dirrek el mla mo mechitechut a rengrir a rechad el kirel a tekoi er a buai, mo merreder a beluu. Me ak kmal omes er ngii a chimo er a legislator er a Oreor a kmo er ngak el uasei a last election er a Oreor er a at large, five el kingall er a at large. E te mle 26 a rechad el remurt. Chelecha el sils e domes e te di 10 a remurt. Me ng diak kudengei el uaseng kid ng dikea dekerekikl aika tekoi. A lsekum a remengetekled a kuk dikea el kerekikl e mla chemoit a ngerechelim kede belchal el uaisei. E kid a rechad er a beluu kede kuk di lmuk. Dikea rengud el kirel. Ka mo kora. I see. Diak, merang, telang a Ngirmang a kumdasu e ng kmal di er a leadership. Le ng every organization a ngar er ngii a hierarchy er ngii, e. Ngike el kot el bdelul se kid a hierarchy, ngike kid a kirel call a shots. Me ng kirel el ua er a end er a buil e mla tebedii a tekingel el kmo se ng diak a trip for anyone, period. Ngak a, I'm the boss. No trips, period. Enforce er ngii. Ng uaisei. Anyway, tia el budget er a government, you know, every year, kede menguiu er a news el di blechoel el klou a idai er a ikal blai, me a ngerang me kuk mo stall, me a rechad a mengiil. Ng di kmo se ng, a kumdasu a tia kid a issue, e. It's a matter of expense me a revenue, e. Me ng, to me, e, a lsekum a either House a lechub e ng president a tebedii a budget e meskak a klou el ochur. I mean, yes, a klou el ochur e ng bai ungil. Le klou el ochur e ng belkul a kmo se, aika el udoud a ua tmuu el mo er a whatever project er a government, me a agency, me a ministry. Di sei eventually ng tmuu er a economy, orrurt er a economy, me ng ungil tekoi. A di issue kmo se, ng ngar er ngii a fund el mo er ngii, a projection, realistic a projection. E le ngak a kuk debo er a rua beluu er a Yap el diak el project. Te di kmo se, kam check me ng tela ngar er a bank. Me sel appropriate ikang, e ng diak a ngodech el, legal e ng diak a deficit. Uaisei. Diak sel mo er ngii a deficit. A ula, ak mekedong er ngii a se Yap budget system. Exactly. Le se er a lekot, ak kmal medengei tia se er a lekot el mo meakl a ikal trust territory el mo kakerous el beluu. E te, ng ulebii a, kid a mla er ngii a udoud el mer kid, el udoud a tite. E a mlo er a beluulechab a kmal 18 million. Me te ngiluu sei kid el loia er a bank. E merekong e appropriate er ngii. Me aika el kuk beches el merael mei, a kuk save er a bank. Me kid for the next year. Oh, for next year. Me kid er chelechang, a kmal, se kmal tekoi er a llomes. I see. Kmal ng di ua ia, kuk ta se di mluches a check el short a udoud el ngar er a bank. Ak kmal oreng a se el ngar er ngii a ududed a bank robbery el service. Ng diak denguu a 100 million el me denguu el loia er a bank e merekong. Appropriate er ngii e merekong aika el income er kid e kuk di nguu el mo next year. Me ak meng, if I'm in the leadership er a OEK, ak mla se, I don't care how much you guys rullii tia el budget. Just make sure me ng diak a deficit. A lsekum ng diak a deficit, e de pass er ngii. E lak a idai el kmo se ng ngerang a merang, le ng a lsekum ke mo start el cut a budget er a techang me a techang, e ke mla tmuu er a policy decision er a ta er a chad, especially a president, ng ngar er ngii a policy er ngii. Me lak de bo er sei. Di improve to me, me se ng diak de bo er a deficit spending. E kid a dai job. Di mo amount el me mo mes er ngii. Oi. Di ua kmo se rengalek, bo er a stoang e te locha kid a $100 me ke shop a keled. Di lsekum ke pass er a 120 me ke mechelebed. Oi. Diak ke pass er a $100, e ng kmal di ungil er a kemam. Di locha kirem el osiik a mekerang e ng kuk mo spend el kirel a ua tamam a iskatel. Kid a smau. Le ng se er a government er a day one a di mle kiul uaisei. Me a klengar er kid me ng uaisei. Sel lemad a chedad me kede mo er a mall a dodo e tir a se, Joel, mo utang el mo er a blil a Surangel el mo open er a account er kid, e se ng ngar er ngii a ududed. E me kede mo meldil el mo er a ududed er a kuk me ng mo harau er tir e me kede kaungeroel. E kakoad er a Tupperware. Exactly. A lebo ikel mo medechel, mo kakoad er ngii. Kede metitur el correct er tia el mla mo rakt. Uaisei. Kede mekerang e sumechekl el mo ungil a di. Ngak a bai omdasu el se ng kirel ngar er ngii a ungil el cheldecheduch er a delongelir tirka. Le sel kumes er tir e ng ua le kora high school sel lemeltir e. A president himself a medengei el uasei a budget a mad er a 30. E ng ngoititerir a teua el chad er a House. E ng ngoititerir a teua el chad er a House el mo speaker himself a medengei el uasei. Ng ngoititerir a teua el ua le kora mengelebus tirke el mle kiei. Me a tang te uasei, o, kom uaisei er kemam, e a kumes er tir te mo high school er a, me ng diak a belkul tekoi. Le ng a bo el 31 e lak, e ngerang, diak sel a government el mekerang, diak sel a ududel, me diak el sebechel a. Diak sel, uaisei. A di betok a ikel di mesiksik tia el beluu di. Te kmal disconnected to me. Te kuk kmal disconnected er se kid el subject. Ng ngar er ngii a beluu er a Europe, el mo er ngii a polls e tir a otobed a opinion er tir er a performance er a government er tir, especially a legislative branch, e. E otobed a grade. Me ng every year ng se ngerang a grade er a performance er a olbiil. Ng mo grade er a start el grade er a olbiil er kid. Betok me ng di kmo se ngerang a perception er a rechad er a beluu er kemiu. E lsekum e ng diak kede di lmuk, e mo diak el care le ng Ng diak a chad el kora omes er tir, ng diak a chad el kora grade er tir, ng diak a chad el from the outside. E le kuk ripping a ta er a loruul er ngii e kmo se social weather station. Uaisei, uaisei. Oi. El tirke di meruul a polls. Ngerchelir di meruul a polls, me lmuut er a rechad er a Olbiil, me te ngar er a polls, me te, a rechad er a beluu a sengkio, me se, ua ngerang a performance er a rechad er a Olbiil. E ua ngerang a techellel el mo mesisiich a sengkio me a lechub e ng diak. Oi, me te kmal meskau a grade er kau, me a lsekum ke omes er kau el diak a techellem, e merekong me ke seklau el mo cheroid, e te kuk udoud a ua mo cheroid. Uaisei. E le ak omes er kid e ng sel ta er a mle klisichel a government a public hearing. Uaisei. Ngak a mle chad er a Olbiil er a Kelulau el telkib el taem, e. Sel bo kede look forward el mo er a budget hearing. Ng diak a chimo el governor er a Babeldaob, me a Eouldaob, Oreor. El diak el prepare himself e bo er a committee. Diak kede oker e kede mo kldibel el chad er a committee el uasei, ngera soad el mo medengei. For example, a Oreor, aika el udoud el ki beskemiu, kom ulab el mekerang. Uaisei. Ak kmal medengei sei. Diak el kora di. E me sel lemei a governor e te kmal mo er a, te ke, tirka a teletelel. Uaisei. Kmeed el eru el sikang a ta el chad. A ta el chad, uaisei. E tir a dengchokl er a gallery, mo merek a ta mera el me tmuu a ta. Me kede di oureor el mo sueleb er a klebesei el te 16 el governor, me a 16 el speakers, me a re ministers, tiang a meringel el cheldecheduch a merael er ngii. El mo sel tobed a report er a, ua, uchul e ng mla er ngii sel part er a Congress, ua sel kuk ngerchelel a House, me a kuk ngerchelel a Senate. Ng diak el soad a leduplicate aika el hearing me ng diak el soad a lebo el chelebangel er a senators a governor er a Oreor me mo, e a next week e bo el chelebangel er a delegate. Ng diak. Sel report a mo kudmeklii el uldersii el mo er a House. Uaisei. E te di review a uchul e ng di, el a tia me a totally ng diak. Me ng governor e kede milil er a blim e te meskau a ududem. Uaisei. Oi, uaisei. E le ak medengei a ta er a kerior el mondai er chelecha el budget a aika el 10% er a lolengasech a ududir a rechad er a state. E le aika mla ngmasech, e le ak kmal nguu a Ngchesar, for example. Ak mla meluches el mo governor, se ka mo tobed a iosang er kemiu er aika el merekong, le eai el rak, el uase, aika el udoud a mlo er. E le mla meluches el mer ngak el uase ng diak, se, aika kmal betok molai me aika me ng, le ng di udoud el mo er a administration a ududir a rechad, e $500,000. E a total budget tiang a ngar er a 700,000. Olek me a uchul ak dirrek el kmal rarunguk me ak uase a, ngak a governor e ng 110,000 a iosang er ngak. E aike el kriruul a kmal auanai me aike el mriruul er chelechang. E bek el, e mo er a kerrekeriil er a Olbiil er a Kelulau sel ki bo te mo er kemam, me a delegate er kemam a di mla medal e mlo el mei er a sal ko mei, kudmokl, me aki kudmokl kemam sel ki bo ng ngar er ngii a record me. Se aika, ng tela iosang el kim ngilai, tela ki bla spend. E mle require el uase, so much percentage er a budget a mo er a project. E le ng diak, for example, ng diak uase ke medengelii a Ngeaur, ng diak. Ngeaur a, ng kmeed el ngar er a 300,000 a udoud el mo er a payroll. E tia kid a kermus el beluu. E dirrek el ngar er a seb ng 800,000. Me chelecha te lmuut el omesterir a 10% me ak olek, tiang a, kede na mo udelngerenger. Ng kired el mo omtebechel aikang. Le kid a kot el chebuul. E a chelebuul a kmal klou. Kid tia el, a rechad er a klalo a di mera el mo er bab, me a tax a mera el mo er bab, me a uchul me ng auanai aika el dongedecheduch, me a ngar er a babier, me a ngar er ngii er kid el. Di ngar er a, se ngak a kmal support er a big spending. Er a ngak a Keynesian economist. The more the government spend, the better. The only issue is make sure ng diak bo er a deficit. Ng diak, me ng diak omspend el meruul a rael e ng di ungil. Ng di omspend el omdoud er tirka el kirir el meruul a rael e diak a rael. Diak, diak, uaisei. Diak, uaisei. Me a salary di ungil. Mesterir a meklou el udoud el tirkang a bla betok a ududir e te omechar a mlirir, e omekdechor a mlirir. Ng di kirel ngar er ngii a rellii. Ng kirel productivity. O, me ngak a support er sei, ng di, like I say, just to make sure, don't overspend. Diak. O, lak el 20 ka mo ngot a 30. Exactly. A le ngak a ngodech aika. Ngak a uase, blsii a kabelment. Ngak a kuk omdasu er a uaisei. A ngak a se governor a kumed a udoud e mekul sel taem e dimlak kim ngei me a kuk tirkang, e ak mei a tmetuchl a ki ngar er a one side er a politics er a Belau, ngar er ngii a bang er ngii me a rak klou er a 50,000, 100,000. Diak a, sei a tekoi. O, a kasong, e me ki pay er ngii. Le ng ak mla melekoi er a governors. Me ak uase kemiu ko, state government, me a ngii di el government er a beluulechad a diak el ngar er a business a savings. A chad er sei a ududir a private individual. E kemam a kirem, me ng udoud e mspend. Spend. Ngak a ta er a klebesei, ak dirk kiei er a, ak dirk mlei, sel taem me a hire er tia kid el U-Bar. Ak tu, a topic a kmal uase, kede mekerang e balance er a budget, tia topic, e. A rua ngar er sel bita, me a Johnny Gibbons, me a mo ngak kid el brother kid er a Harua Wilter, me saod er ngii. Ngak a kuk di orrenges el mo er a Obiru. Me se ngak a kuk di se ngak el buik ngera uldesuel. Me ak mesa, tia kid. For you to find a balanced budget, ng di unpredict the weather. It's impossible. Oh, I see. Oi. Di tia kid a, from a banking standpoint, ng kirel ngar er ngii a line of credit er a government. Oh, I see. Me a lsekum kom mla appropriate a budget e mo ngesonges, e mo spare a line of credit. Oi, ngar er ngii a storm on the way. Oi, ng di kiriu el make sure me ng ngar er ngii a line of credit el make sure me a government, se kid el end er a fiscal year, e ng balance. Oh, I see, oh, I see. Even though kom mla ousbech er a line of credit. Le ng, if you're gonna try to do penny to penny or dollar to dollar, impossible. Me ng anyway, me kuk kora mo stop a dur sei. But, you know, kid a debel kid a omdasu aike, a government should have a line of credit. I see. A klou el bank el di any time a mo ngesonges, e call er a bank e beskid a level. E le ng ngar er ngii a line of credit er a each state. A di problem er ngii kede melai a kengei er a diak el bank. Kede melai a kengei er a klou el government. Di el a te mla mesterir a techall el mo lmuut er a 2 million. A sebechem el loan er ngii. E merekong me ng di olbiil sel blo. Di uaisei el mo leng a udoud er a NDBP. Ke mla remuul a babilngem el rokui el mo merek, ng di te mo nguu a kengei er tirke el diak el banker el ngar er a rebai. Me ngka el manager a mla order er tia el rokir el mer kau el uase, this is it. Le obong e ng diak el dul uase, kam nga uchul me e uase, kam ngka ng ta el buik. Me a development a stall er sei kid el a kumdasu e ng kirel change a mindset er kid. Mo uase, kede mekerang e mo a remechas er a makit. Te mo ngar er a change aika el klisious el di okang, el mo 200 dollar at the end of the day. Te mle me remuul a makit, te mle billum, e mle mo bkul a rak, te mo mechar a keled er ngii me. I see. Ai, tirke a bai me ka mani a debel a alta. E le ng a US government a ko medengelii, e. US is the most powerful economy. Me sel loruul a budget, e ng diak el ker a source er a udoud. Diak el ker. Le te di mo kmo se, te ngar er a rolel er a kid el treasury. A lsekum ng mo diak a udoud el base er a ikel ngar er a bank me a, e ngike el treasury di call er a Federal Reserve, me se print more money. How do you print more money? Mo ta er a bebil er a bond. A bond. Mo ta er a bond el mei, e solang e otung a udoud el mei me a uchul a Merikel e brother, powerful nation e brother, e kid a power er tir. The power of that money. E le a kmal diak kudengei el se, kid ngera me ng diak sebeched el olterau a bond. Ka medengei a Guam a olterau a bond. At least me ng kuk di olterau a bond a mo ngera el project er tir. Ng kirel ngar er ngii a, kid a diak di el bond. Kid a diak dosuub a tekoi. Kid a di keberruul er a ngii di el ngera me kede end up el mo di ng sedel. E le ng a meklou el bank me a meklou el kombalii, ngar er ngii a chimo el chad el kirel a controller. A controller a chad el CPA, kot el medengei a teletelel a accounting. Me a dirrek el government a beluu a ngar er ngii a kmo se ng currency controller. Me a Belau a kumdasu e ng diak el mekngit a ngar er ngii a chad el kmal di urerel a controller. Oh, I see. Di oungerachel a. O, di oungerachel a teletelel a expenditure me a revenue. I see. O, e solang e advice a chad er a Olbiil. Me se, kemiu a dengchokl er telechang el di melasech er tia el bilas el di expend. Ka hal e kuk mengesii a controller me se, kom kora oltuu a beches me sebechel el mo bechakl ngka el bilas beluu. E dirrek el ngar er ngii a public auditor el ouchais er kemiu el uase bebil er a expenditure er kemiu a mla meet er a rael. Ngii el kuk mengurs er kemiu, ng diak el do crime. You have, kom mla deviate er a tia el focal point me kirem el lmuut el mei. Diak el kmal a kumes er ngii el budget, e sel kmal mechas a ngkuri er ngii a dirrek el uase tiang el sakl uaisei. Sel kumes er a chelsel tia el budget e aika el 100 some million. E ng diak ochotii el uasei ngera priority er tia el beluu er aika el 100 some million el bo el spend. Ng kirel a government el ochotii el uasei ngera number one priority, number two, number three. Me sel bo loltobed aikang, mo take care. Aika me a ta er a kmal mechas a renguk er ngii a diak lulecholt el uasei ngera sel kmal klou a ultutelel el klou el oltobed a udoud el mo er ngii. E kid a medengei el uasei ngera klou a ultutelel. Kid a medengei el chelebangel er tia kid el tekoi er a mekngit el kar se a kmal klou a ultutelel. E kumes e ng diak a udoud. Me tia, kid a medengei el uasei tia a tekoi er a senior citizens me a retirees me a SS el dengemuu er ngii el tia klou a ultutelel. Mo tobed a udoud el mo er ngii. Me ak kmo se, mechas a renguk er ngii el tekoi me ak kmo se, kid a diak bo lemesuub a rengud el uasei Aika el beluu a dorurt, e ng di ua dorurt a siobai, me aika er a kede omes el forecast el uasei chelecha el mei el rak e ngera me a ngera a bo doruul me kede otobed a udoud el kirel. E Reverend Aidung, ka belkul a auditor. Ng kid a kumdasu a, ng diak el sebechel a auditor el oureor el almost el di kmeed er a aika el ureor el doruul every, on a daily basis. I think it's a expense issue, e. Ng di aika el meklou el kombalii er a Merikel, me a even a bank, a auditor a di ngar sei el almost every day te collect aike el babier el mei, e every month e te already te mla update. Me sel end er a rak, within 3, 4 months, e te mla tebedii a duk me se CPA audited report. Uaisei, within 3 or 4 months after a close a fiscal year. A government a ungil, a bank a ungil merael. O, le ng ngerang, te ngar sel every day, te me se ka mei aike el rokui el receipt er aikang, ka mei aike el rokui el expense report er kemiu, e kim audit. Me ng diak el longir el after 1 year, e tmuu el mo er a warehouse me te open a box e omibii aika el mla, aika el report er a how many years ago, le mo diak el betik. I see. You see? Me a uchul e kede di bo el di behind er a audit. Kumes a ngar er a newspaper er a chelsel me se a Merikel a mo ker a audit report. E di bo el behind. Since 2023. Se meringel el meirei. O, oi, 2023, me a uchul me se the real solution a diak a chilii a auditor el mo end of the year e bsa babier, ng diak. Kirel di obengkemiu. Di obengked el oureor er a bek el sils. Every day, every month, e ng demand a babier el mei. A di tirka sel kureng sel cheldecheduch er a ngar er a mo el mei. Tirka a mle uchul me ng kede uasei, me leko bo de paperless. Me at the end er a every quarter, e di le ngar er a obis er ngii a public auditor me a staff er ngii, el download er a department er ker. Download er a ministry er ker, download. Aika kirel mla synchronize el rokui. E ng di kede di melekoi el omiou. That's exactly what. Kede mla di melekoi el omiou. A ungil telkib el technique el omelekoi er ngii el online, real time. A sebechel a anybody er a government el di mo metir a botang me se, ka beskak a financial report er a taem e tir a botang e a meskau. On the spot, el online, e real time. In real time. O, oi. Me mluut er a fodorir el. Exactly. Le ng ngerang, e tia kid e, I don't care how good your financial statement a bla meruul, di lsekum ng outdated and useless. Le ko sebechel a mechut el information el try to make a decision er a chelsel. Ng mechut el information. Diak belkul. Diak, kmal mesa rokui. Nice subject el bla. Ngak a milsa sel babier er a rechad er a Merikel. Le ngike el, kede ka mesa sel uchei sel domes er ngii el ng uasei, sel Compact Review Agreement er a 2023 a dilu el uasei, aika kid el udoud a kirir el rullii a audit er ngii sel end er a third quarter er a fiscal year 24 me a 25. Twice. Aike el riruul el mei a diak el auanai. E merekong e kirir el muul a audit, e a udoud el tilobed er a ngera el section er a compact a mo harau er aike el audit. Belkul uasei aike el udoud a bla lengai el ouid a teletelel. Me ngak a kumes er ngii me ak mo, ngak a kmo ngar er a government a kmo uasei a rareta. E alii te melai er kid a rechad er a Merikel. E uasei, e soam a mereched el meruul aika er chelechang. Ia, sei a ule tia el beluu er ngii a longilei. Di diak dodengei ngerang e mo klalo. Aisei. A di kudos to temel a Tommy Remengesau, e. A Belau a kot el mlo ungil a image er ngii er a beluulechad, me a CPA, me a rokui el report er a Pacific. Aisei. Ngii el rubak a kmal mle ngerang, di kmal mle make sure me a report er kid a on time. E mle ungil. Mle ungil. O, oi, me ng. Ng betok a tekoi el lolekoi el kirel, e ng di at least ng ngar er a record el uasei ng mle ungil. Exactly. O, er a outside er a Belau, ngii kid el kuk mo er a, o. Ngii a Belau a kmal ungil a image er ngii. Ng mla mo medechel a 10 el bung er kid me ng kbeskau, hale me ak beskau, me ng Ngirmang. Ka kbeskau a bisbus er kau, besbas. Oi, ia. Hale ko ouchais er kemiu a beches el chais me bo modengei. Me kemiu el orrenges. Ngike el buik el ochelled el Mike Taman a mla mei. Okay, tia ungil chais. Me ng ngar er a Ngchesar. Di mo meskak a udoud. O, e le tia kid er chelechang a, tia kid a problem. Te mlo end up a rechad er a blil el mo harau er a olengil. Diak el problem ngka. O, e ngii a mle kirel a government a Huriping el harau er a olengil. E merekong e aike el ududel $900 el ngilai sel arrest er ngii er a skojo a dibus. Me aike el three el cell phone el rullak. E merekong e chelecha me ak mla lmuut el mengetiit er ngii. Ng uasei se er a lengai aike el dulu uasei aika el klalo, e te, ak mlo stop e tir a ngmai el mo dibus. A leko aika el mekngit. Me ng a rechad er a skoki me el uasei, alii a skoki me rolum, me ng uasei me ak mlo uchul mlo meoud a skoki. E te mlo meoud er tirke el mei, e te uasei ng diak aika mekngit el klalo. Me ng diak, there's no way, ng uasei dimlak a chad el omes. Ng uasei me se a ngar er a kerrekeriil, ngike mla kerrekeriil ta el rak. E merekong e te mlo er a mo soiseb er a COVID me te oba Zoom el omes aika el kong ngike el building. E se er a bo el appeal, e a appeal, te mle appeal el uasei, appellate court a, ka mem, le ngka mlo life sentence. Ngke mlo life, ngke mlo sentence. Me a lebo el mlo diak el sebechir el produce. Not only diak el sebechir el produce aika el kong mekngit el kal ngilai, me aika el ududel dibus me aika. Me te obang el ta el rak me a derengel. E le ngka kid e mle, e le mlo diak, e mle kirel a minister a kmo er ngak el uasei, te mla rolel a list el mei, diak el mei, e ng te mla meleng er ngii a rechad er a blil, te kot el bo el tirka a bo el chad er a Ngchesar. Te mla ungil el mei. Me ng chimo er a tekoi el, me ng 6 years. E a kabelment er kid a mera er ngii me a dimlak a rellii. A kmal mekngit a renguk el follow up er ngii. Le kmedengelii sel system er a Huriping, le kmla betok el chad el kultobed er a Huriping, te mla babilngir me a lechub e te ngar er a kelebus er sei. Ngar er ngii a buik el kultobedii me ak telkib el medengelii sel system. Me ng mekngit a renguk er ngii le ng ikel teletael a omeruul, ngak a omdasu el uasei a lsekum ke chad er a Belau me te mal me a lechub e ng mo kelebus a lechub e ng ngar er ngii di el beluu a beluulechad, ngerchelel a kabelment er kid el otobedii e kudmeklii. Me ng mekngit a renguk er ngii el tekoi le ng dilubech e ngka el rubak a dirrek el medengei er a ta er a buik er a Belau el mla sel ureor er a kabelment el dirrek el mlo mededechor er a Huriping el mlo diak a basio er ngii, a ki dirrek el mlo mengudel a udoud. El mo olengeseu er ngii el tuobed e ng ngii me a rengelekel el mei. Me ng kmal dikea kudengei el uasei kid kede mkeskelang. Me ng ak di nguu sei kid me ko kedi er a ngka el kuk chad er a ngodech el beluu el mer tia el ngar er a bab el chad el mle daitorio er a beluad e senator, e mo smecher. Ng sel di mla ikel tekoi er a secher. E ua el cheloit el mer chelechang. Me te mla di tir el mereched er tir, tirka a beluulechad er a beluulechad er a outer islands, te mla mo merael er a edei el kebesengil a buil, kirel a skoki el mo er a Guam, e ngar er a skoki er a Guam el mong, e dirrek el mla klou el expense me ng ngar er ngii a kuk mengetmokl el rirellii, me ngka el rubak a mle speaker a mo dmak e mengedel a udoud, dirrek el sei kid a, ak dirrek el omes er ngii el uasei, a lsekum a merreder er a beluu a mo er a, a lsekum a merreder er kid a mo ta er a beluu e mad. E kede mekerang, sel beluu, sel kabelment, sel beluu, tirke el merreder, te di choitii. Me ng ikel chimo el tekoi, ak kumes er ngii, le kmedengei a siukang er a Belau. Diak kudesei kau ke medengei el uasei se er a lemad a uchei er a Belau el ngelechel el grandfather er ngak. Ke medengei se ngike el mlad er a tiang. A rubak er a Oreor a rirellii a kahol er ngii el dort. Sel taem me kid a nguu el sukur er ngii e nguu, e ki oba el mo er a Ngeaur er a, e a rubak er a Oreor, te bdi a daihiou er tir. E ngka a mle smecher, mla hospital a mo smecher. Me ng kid a kmal bleketakl a siukang er kid er a omeruul el uaisei kid. Ak kuk di nguu uaisei kid, e kuk olengit er kau, kuk sodii sel uasei tiang melemolem a fundraising el mo kuk. Diak, mera el tekoi, mera el kired el kora mo bios a medad er tir el chad el mei. Ngak a lotkii a ongkor er ngak el mad er a Saibal, chad er a Belau. E tir a lemad e a governor er a Saibal a mle insist el ngii a provide a kahol. Tirka el chad er a Belau el community kmo se, ei, kmal ungil gesture el ua rirellii a governor. Ng kuk di make sense. Anyway, tia a lightning er ngak, business er ngak. Ngak a ulemes a kid el report er a PVA, me se as of August, e ng 46,000 el tourist a mla mei. Oi, me ngak a last Friday, ak mlo er tia el Koror State night market, me ak kuk mengar me aika el kelir, e mechar a mengur, e mengedecheduch er a rechad. E mo meet er a director er a PVA, me aki kora chit chat el here and there. E solang, e dimlak kisang a, me se ng tela el udoud a loltobed er ngii a Olbiil el mo budget er a PVA. Di ngak a kmal mengemedaol er a leaders er kid, me se a kot el klou el industry er kid a tourism. Tia kid a oltuu a udoud. Me lak de gets a udoud el omesterir. Le ikel udoud el omesterir a PVA a diak a di el expense, aika investment. For every $1 el nguu el mesterir a rechad er a PVA, e ng oltuu ngii a tela el okiak el me spend a thousands of dollars. So for $1, e ke mo ua tela el $1,000, it only makes sense el mo klou a budget er tir. A Guam, a budget er a Guam a kmeed el 30 million a year. E a last time ak ngar er a Guam e te melekoi another 10 million on top of that. A rechad er a Guam a willing el omuchel a check el omesterir el, you know, tia kid a bread and butter er aika el island, kid a diak a industry er kid. Me ak mesa, kemiu a rechad er a Olbiil, besterir a klou el budget, e tia kid a oltuu a udoud el mei, ng diak a ngodech el industry er kid. Mla mad a fishing a mla mad. Oi. Ngera mo kede export a tuna? E le ng ko a the West. Oi, me ng mo diak a ngodech. Tia el mekimed er tiang e ng kora ngii el rubak el di chimo a ochil. A mekimed a ochil el ba a longa er ngii er a chutem er chelechang me ng. Oi, me ng ak kmal di, me ng mla er a chad er a Olbiil, a president, me sei, please, besterir a chad er a PVA, e tirke el budget er tir. It's a good investment for the Republic of Palau. Sulang. Ng diak a uchul me ngak di soak el touch er a telkib er ngii. A uchul me ng require el ngar er ngii a public hearing. I see. Oh, I see. Ng kired el mo medengei el uase ng mle tela el udoud a le ng, aki mruk me aika el udoud er chelecha el ki bilskemiu, e kom mla up er ngii er a telang e ng require el mo telang. Ng kired el ngar er ngii a, kid a diak omesuub el dengar er ngii. Kede react, kede di react el mo er a ngii di el ngerang. Me a kumdasu e ng sei a kot el klou el ngerachel el kired el oungerachel er ngii er a rebebil er a tourist el mei. Ak ua uldesuem. Msuub el mo medengei el uase a dotobed a dart el edei el miliol, e ng soiseb a lluich el miliol. Msuub el lak di mo omdasu el uaseng a rengalek er a PVA a milil. Milil. No. Tia, el a sel kot el klou el tekoi er a beluu er a Belau er a every weekend, tia kid el international market. Sei a kot el klou el makit er a rebek el mechas er a Belau. A rechad er a band a lebong e te harau er tirke el rebuik el rokui el ouband. I see. A $100 sel one whole night. Me tia kede di a Me a rechad er a sers olterau. Me a remechas er a Oreor a mla rullii a ker tir er a Long Island. Ak di, so, tirke el mengereker el chad er a Belau er chelechang a remechas. Kid el rokui a di play a mahjong. Kid el play a mahjong. Kom kmal mesaul e sei a kuk kausisechakl er kemam er a chelsel, se ki kora irritate e kemam el mesaod a tekoi er a siobai e ng ngka el rubak a kmal meduch el research a tekoi er a siobai, a kumdasu a rechad er a Belau a kired el mo kerekikl el omes er a Belau er a klukuk, all of us. Diak di dultuil er a government le ng. Oh, I see. Government a kuk di so much a sebechel el remuul. A lak bo dedak el chimo el beluu e ng diak sebechek el mei keri. I see. Me ko kmal mesulang e sei a kausisechakl me a lemei el Thursday. Ki try el invite er tirka el candidate el mo guest er kemam. Me ng sei kid el kim rirellii el mo er a governor er Oreor a sebecham el afford el rullii el mo er a ngii di el candidate. Omeruan el mo governor, omeruan el mo legislator, especially a beluu er Oreor el ngar er a sengkio er a merreder el taem, me a beluu er a Ngaraard. Me ka kom kmal mesulang, me sel mei el Sunday.